Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Sebelum kita melanjutkan kajian kita, ada kacamata paling guru minjam ketinggalan. Udah melihat ada juga ada barangnya begamatan bahuhur bapusutnya tuha udah barangnya minantu udah yang tuha ini dah. Ada melihatnya Allah. Ini nampak banget lah, la haula wala quwatanya kita tuh lah. Kada dikawakan kita tuh melihat membaca. Kada wasilahnya ada. Napa wasilahnya? Iya kacamata. Itu kada kawa membaca kita, kada sampai membaca, kada ada wasilah. Jadi orang kada percaya wasilah itu. Ngapa-ngapa tuh kudu sabantara. Anak makan tuh kudu sabarantara bemasak, makan baresnya. Kalau mau panjang, wasilahnya dulu, pancinya dulu cari kan itu. Ya nangka ini juga kipuh mencari wasilah. Buka pari mencari akan wasilahnya. Ayo itu nak. Tahadang dulu lah. Dah nada. Angkat ada napa pang ya nah ya pakayu pok tu kita tu. Angkat ada wasilah tu ya apa kayu pok tu. Betarahau, tarawahan jadinya. Ada wasilah ini napa pang. Alhamdulillah, jazakallah khair. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Bah, nyarak kam, nyarak nih, nyarak. Jadi nang dilihat tuh ya ini juga kitab nih juga. Nah, cuma mun kada ada ini, kada wasilah ini, kada kau melihat. Nah, amun kada wasilah Nabi Muhammad, kada kawa sampai lawan Tuhan. Dimintu tuh nah. Yaitu tuh maulid tuh mesti sebenari. Nah, memaulidkan Nabi itu nah zahir batin, maulidkan Nabi zahir maulid batin maulid. Nah, maksud maulid itu apa? Lahir Nabi, hidupakan Nabi didirikan, hidupakan Nabi di perbuatan ikan. Di mapa kada nang kada di contoh Nabi. Duduk kayak apa Nabi duduk? Contoh
berjalan kayak apa Nabi berjalan. Contoh, berarti hidup Nabi di dirimu, lahir ngarepnya Nabi di dirimu di dalam perbuatan. Nah, mau di dalam pulang apa? Syukur lawan Allah barakat Nabi Muhammad. Nah, melihat barakat Nabi Muhammad, berpandai barakat Nabi Muhammad, mendengar barakat Nabi Muhammad, beribadah barakat Nabi Muhammad, kau ke pengajian barakat Nabi Muhammad, kau sembahyang barakat Nabi Muhammad, kau bacaan barakat Nabi Muhammad, kau dadan kada barakat Nabi Muhammad. Demi itu tuh Allahumma rzuqna mutaba'ah lin nabi zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa taqriran. Mengakui kita semuaan barakat Nabi, takrir kita. Nah, batin kita mengakui, pandiran mengumpati Nabi, fi'il perbuatan mengumpati Nabi. Nah, takrir kita akui di hati kita nih. Namun secara lahir pandiran Nabi, perbuatan Nabi, pengakuan Nabi itu ngarannya hadis. Tapi mun mutaba'ah itu ikut lawan Nabi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, ya Tuhan Muhammad katakan aja lawan umat-umatmu tuh, hamba-hambaku nang beriman, amun mereka tuh ma'aku, arti ma'aku tuh bapiraga ya, mengaku mun inya tuna mengaku cinta lawan aku ya Tuhan, tuhibbunallah, mereka tuh cinta lawan Allah. Padahal lawan orang-orang yang mengaku cinta lawan Allah itu nah Muhammad jar Tuhan dah. In kuntum tuhibbunallah, apabila kalian mengaku cinta lawan Allah, fattabi'uni, Muhammad suruh mereka itu mengumpati kamu. Suruh Muhammad mereka yang mengaku cinta lawan Allah nih untuk mengumpati kamu. Bilanya mengumpati kamu pasti ya Tuhan, yuhibbukumullah, aku pasti sayang lawan orang itu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni pulang dosa-dosanya. Dosa kalian tuh ya Tuhan ku ampuni, mun ikam mengikuti kekasihku. Amun bahasa anu tuh ngaran maikut tuh imam tuh Nabi, ya imam rusli ya sanadi, wahai imam kami, ikutan kami, sanad kami menuju Tuhan. Anta babullahi mu'tamadi, engkau adalah babnya Allah, engkau adalah pintu menuju Allah. Nang mu'tamad, nah kami perpegangi itu engkau ya Rasulullah. Jadi anak kemana-mana aja jangan balapas lawan Nabi, jangan kada berimam lawan Nabi. Sembahyang tenang rasa hakikatnya berimaman lawan Nabi. Si imam ni kada bisa sembahyang mun kada barakat Nabi. Nah, lalu di imam ini ngapa? Di diri imam ini mengandung juga tuh terpancar nur Nabi Muhammad. Lalu inya kau jadi imam, nah kesengnya jadi imam hakikatnya. Nah, jadi ini nang diikuti, berjalan rasa Nabi di muka, seorang di belakang, kada seorang di muka itu Nabi di belakang ada, tapi rasa Nabi di muka, Nabi itu jadi imam, Nabi itu jadi ikutan, bepandir tenang rasa Nabi di depan seorang, mau li bepandir rasa asalan. Mau ucap nang sembarangan karena rabiasa di hadapan. Ayo, aman sudah nang kayak ini nih, mendengar tenang asal Nabi di samping sana. Aku mendengar dia barakat Nabi nah, kau mendengar. Aku berjalan di barakat Nabi, lalu nang diikuti Nabi pulang di mapa Nabi berjalan, di mapa Nabi berdengar, di napa Nabi berlihat. Di napa Nabi berbuat begawi, ada lina kada contoh lawan Nabi, ada bertaan berdagangnya, ada di mapa Nabi berdagang. Lah bersosial masyarakat kayak apa Nabi bertetangga, kayak apa Nabi bermasyarakat, kayak apa Nabi lawan orang,
Jangankan lawan orang yang beriman lawan Allah, orang yang kada beriman aja lawan Allah Nabi baik. Ya, bertetangga lawan orang Yahudi Nabi baik. Ya, kada menyakiti, kada menzalimi akan tetangga. Kayak apa Nabi contoh akan ada beritaan. Maka kita memperingati maulid Nabi itu gembira menghidupkan Nabi, gembira mengikuti yang disenangi oleh Nabi, yang digembirai oleh Nabi. Demi itu kalau Nabi gembira pakai minyak harum, nah ikan pun harus gembira juga pakai minyak harum. Nabi gembira pakai minyak harum. Ini bulan maulid saja kuliah pakai minyak harum. Berarti di mana kita tuh gembira dengan adanya Nabi. Nah, Nabi itu gembira, Nabi itu senang pakai minyak harum, maka aku senang pula bermakai yang disenangi oleh Nabi. Berbaju, senang pula apa yang dipakai Nabi, yang disenangi Nabi. Nabi senang umatnya itu berbaju putih, bukan berarti baju yang lain itu kada boleh, tapi Nabi itu ketujuh umatnya itu pakai baju putih, bukan kada boleh baju kuning, bukan kada boleh baju biru, bukan kada boleh baju abang, tapi Nabi ini ketujuh benar umatnya itu pakai baju putih. Jadi senang Nabi itu lahir, senang juga kita tuh menggawi yang disenangi oleh Nabi. Jangan hati aja senang Nabi lahir, tapi nang disenang digawi Nabi, nang Nabi itu senang umatnya menggawi itu kada dikatujui. Kumpati senangi Nabi. Jadi hidup tuh Nabi, lahir ngarannya Nabi, maulid Nabi saben hari Nabi maulid. Maulid di diri sidin nang apa? Lahir terus. Sunnah Nabi itu lahir terus. Kada nang kada lahir. Bawa siwak, ada bersusupanan. Ada ini supan bersiwak. Nabi ketujuh bersiwak. Nabi ketujuh bersiwak. Mun aku senang Nabi lahir, Nabi diwujudkan oleh Allah, aku senang juga Nabi yang ketujuh. Apa Nabi ketujuh? Bersiwak. Ujar Nabi, laula an asyuka ala ummati lamartuhum bisiwak. Amun itu kada mengalihakan lawan umatku lah, kada memasyakat takar, kada mengalihakan, kada menyulitakan lawan umatku, niscaya ujar Nabi kusuruh. Napa nang disuruh? Bersiwak inda kulli shalah, tiap-tiap hendak sembahyang kuat. Makanya bersiwak itu wajib lawan Nabi, lawan umat sunnah. Sembahyang witir itu wajib lawan Nabi, lawan umat sunnah. Arti sunnah bila jadi gawe dapat pahala, itu bahasa syariat. Tapi orang yang mencintai Nabi, orang yang gembira lawan Nabi, hidup terus sunnah Nabi itu. Lalu hidup itu senantiasa ukurannya Nabi aja. Nabi ya ukurannya. Nah, kadang ada ukuran yang lain. Kalau itu lagi ngeliat orang tompai itu udah ada lagi, karena contohnya sudah ada Nabi. Maka dia mau pandang mengenali diri Nabi, belajar lawan nang mengajarkan pribadi Nabi, akhlak Nabi. Baca maulid itu kita mau baca kisah Nabi, kisah lahir Nabi, perangai akhlaknya Nabi, cuma versinya aja bahasa Arab. Lalu guru-guru ini latoy cuap saban hari, saban malam, saban waktu kada ada bebuyuhan mengisahkan kisah Nabi ini. Mbak orang kita tuh hendak masuk telinga kanan aja kan, kalau telinga kiri kan ada juga pang ini bagusnya, ada juga 4 lewat di kepala, menang mentol bang, mentol masuk kanan tertutupnya kanannya pada mentol. Artinya barakat pada dengar itu ada yang nang singgah gina, barakat nang terus masuk kebaikan nina, barakat pada papadah nang bagus, barakat nang mengisahkan Nabi, kayak apa Nabi, hidup Nabi, kata Nabi, perbuatan Nabi, pengakuan Nabi dikisahkan oleh para ulama nih.
Nah, dikisahkan oleh guru-guru, masuk ke telinga kita nih, masuk kanan, keluar kiri misalnya, masuk, ujung-ujungnya kena ada jatah singgah, temandak ada juga. Ini barakat pada dengarnya, mun pada dengar ada juga. Napa bang? Ya mentol adanya, nah mentol. Nah ilmu apa aja, ilmu agama yang dikajikan, ilmu fikih kah, ilmu tasawuf kah, ilmu tauhid kah, itu ilmu nabi. Nah berarti kita mengaji ilmu nabi. Nah ilmu nabi yang dititipi ilmu. Makanya ujar Nabi, inna ma bu'istu lil mu'allim, aku diutus untuk jadi pendidik, menjadi pengajar. Jadi yang bujur-bujur mengajar itu Nabi bukan ikan nang bepiragah mengajar. Lalu mentol masuk kanan keluar kiri kada bebakas. Kenapa? Rasa ampun seorang, ada rasa ampun Nabi, punya rasa ampun Nabi rahmatan lil alamin. Tumpun Nabi bilinya Nabi nang ampunnya bebekas tu barataan, jadi rahmat tu barataan. Tapi mun dari ikam bahkan jadi apa-apa, kada jadi apa-apa. Ayo kita lah sedikit barangna adalah was isa nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita membaca kitab Aqidatul Najin. Nah, di kajian ilmu tauhid, ilmu usuluddin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Masih mengenai iktikadna, maka bermula iktikad yang sahih bahwa tiada memberi bekas bagi suatu daripada segala sebab yang beradat. Ini iktikad yang sahih. Nah, wajib kita bekas simpulan yang kokoh di dalam keyakinan. Kita yakin yang sahih, nang sah, bahwa kada memberi bekas bagi suatu daripada segala sebab yang beradat. Sebab yang beradat tenang kita harus yakin kada memberi bekas. Demikian juga segala fi'il, segala perbuatan. Kayak itu juga ujar sini segala perbuatan nang baharu nang ikhtiari. Perbuatan nang baharu, perbuatan nang ikhtiari. Arti perbuatan nang baharu itu perbuatan nang berubah-ubah. Perbuatan yang diawali oleh tidak ada. Perbuatan itu asalnya kada ada, lalu ada. Kawan kada tatap, berubah-ubah, itu baru ngaranna. Makanya banyu itu muninya banyu panas buat di kopi atau buat di teh, buat di gula, nyaman kada diminumnya. Wong kada diharo. Nah, lalu ketika diharu ngarannya berubah. Nah, lalu disebut haru dulu ujar. Kita memasak tuh kada diharu napa bisa mangkalnya, lalu diharu lalu bisa masak. Nah, nang haru ini ngarannya maubah satu keadaan ke keadaan yang lain. Nah, ini ngarannya baharu. Jadi fi'il nang baru, perbuatan nang baru tuh kada memberi bekas dua. Nah,
Lalu ada pula ngarannya perbuatan nang ikhtiari, ngarannya ikhtiari itu perbuatan nang diusahai. Kan ada kalau ada gawean kita nang kita usahai itu. Nah itu kadang beri bakasnya. Kita berusaha berdagang, kan kita ikhtiari nih. Urak dagangannya di mana mau orang sesuai pulang lawan anunya nih wadahnya mau berdagang itu di mana, di padang manusia. Jangan berdagang itu di padang sunyi, di hutan berdagang itu ada di ikhtiari karena jadi ikhtiarinya tuh berdagang nang memunnya memasar tuh di pasar bukanya amun nang di muka rumah tuh lah dibuka dulu dagangannya teh di ikhtiari ngarannya mun tutupan aja di mana orang tahu pada berdagang. Nah lain berdagang korehing bare lanjutnya teh mun berdagang korehing itu di hutan enggak korehing teman-teman senyum teman-teman korehing itu di mana kan at-tabassum sedekah senyum itu sedekah itu tuh di hutan kan korehing juga nah bapaknya aja rumahnya abahnya di hutan kita korehing ya aku di sini man senyum itu nah betul nah bapaknya itu bang tuh ya nang disenyum itu samot jadi bilalang di sini kupu-kupu kadenya anu aja pang manusianya pang dikurehingi sini samut kupu-kupu kurehingi sidin hulat dikurehingi sidin ampangau dikurehingi sidin ya di sini bercampur ke banyu kuring gitu terus nah senyum lawan iwak ayo bahagia banget orang yang kayak ini hidup nih bahagia banget jadi apa aja yang diikhtiari itulah nang diusaha nang diikhtiari itu sabarataan kadang beri bakas ayo arti beri bakas tuh sabarataan tuh kadang nang jadinya nang diikhtiari itu hakikatnya kadang nang jadinya nang menjadikan tuh Allah kada boleh membedakan unda maulah rumah nih jangan ada tangan unda kada jadi rumah nih nah berarti tak dinding nih lawan Tuhan cok unda kada ke pasar kada boleh duit kada payu dagangan ini berarti ini tak dinding nih dengan ikhtiari ngarannya usaha seorang tadi nah jadi nang bujurnya tuh dini apa syariatnya aja sidin gitu kalau tali syariatnya aja kulitnya aja isinya Allah tipang badatan sudah namaulahkan syariatnya nih aku nih napa pak artinya tugasku nih berusaha tugasku nih begawi tugasku nih sembahyang tugasku nih beramal soleh tugasku nih beribadah perkara menerima kada menerima itu urusan Allah tugasku ini beribadah tugasku ini mengabdi perkara beupah atau kada beupah lain urusanku amunnya di dunia tugasku ini begawi hasil kada hasil bukan urusanku ini urusan Allah nyaman tuh nang kayak ini berarti aku nih begawi aja bekabun aja nah berdagang aja bekerja misalnya jadi pegawai begawi di kantor jadi pedagang berdagang minyak ke pasar memasar kemana-mana tuh jadi pedagang munnya bakabun tulang ke kabun ninya amuninya beternak tulang ke kandang ninya beternak tadi nah samuaan tuh dijagawi ujian sidin hasil kada itu bukan urusan aku ini urusan Allah tugasku hanya berusaha bila usahaku ini berhasil semata-mata karena Allah yang menjadikan bila usahaku ini kada berhasil semata-mata dikehendaki Allah juga
Maka ya Allah, apabila berhasil, jadikan ulun hambamu nang bersyukur. Bilanya kada berhasil, ya Allah, jadikan ulun hambamu nang sabar. Ini aja. Bilanya berhasil bersyukur, bilanya kada berhasil minta sabar. Sugiham sudah nang ini nih. Nah, sugiham sudah. Jadi berharap tuh ada berharap lawan kakak. Ada berharap kabun, berharap tuh kada berharap kadagangan, berharap tuh kada berharap kagawian, berharap tuh lawan Allah. Mun sabarataan Allah yo jeneng tetap dia kada bisa hari harganya. Nah bungol pulang ikan. Lah mencoba akan nasi itu mun kada disuap kanyang ikan. Ingat akan nasi uduk sejuta kali ke menyambet nasi uduk ya toh kada kanyang. Nasi kuning ya sidin suap nasi kuningnya mau lagi kada kanyang. Binya nak kada kanyang tu apa je sidin setan umpat makannya sidin. Tapi nyamannya makan itu lah Allah nang memberi rezeki, nang menganyangakan Allah. Nyaman nom sudah nang kayak ini. Lapang banget hidup ngaji tauhid nih nang paling penting pengamalannya. Karena amalan ngaji tauhid ini saben waktu, saben detik, saben saat. Nah, kalau kita ngaji fikih lah, ngaji fikih tuh ini sama. Ketetapan Tuhan juga, hukum itu Allah nang mengaturkan, mana tapakan. Jadi bila kita menjalankan hukum fikih itu sama aja juga menjalankan aturan Allah, sama yang taat lawan Allah. Cuma kalau kajinya nang kayak ini tadi telah fikih itu berarti mengerjakan ketaatan kepada Allah, ada asbabnya, ada waktunya, ada maneknya, ada larangnya, ada perintahnya. Itu dah. Kan kita tahu sembahyang kada kawan kita sembahyang Isya berdahulu, waktu Isya belum sampai kada sah. Nah berarti ini karena hukumnya, hukum Tuhan katakan sembahyang Isya itu bila sudah tinggal dalam sebagian sinar kuning itu nah dari permukaan bumi masuk tuh Isya. Kayak itu kalau tak jingkar kemendak sembahyang Isya munsa waktunya belum, biar sebagus apapun kada diterima juga oleh Allah. Nah, jadi pengamalan syariah itu ada asbabnya. Nah, ada waktunya. Nah, coba kita mengamalkan ilmu dagang kada kawang kada berdagang. Mengamalkan ilmu jual beli kada kawang kada berjual beli kita. Mengamalkan ilmu bercocok tanam kada kawang kada bertanaman. Mengamalkan ilmu beternak kada kawang kada beingunan. Yalah. Mengamalkan ilmu bebini kada kawang bebini yang ada belaki yang ada. Nah apalagi sambati kita. Semuaan itu ada sebabnya. Nah ini perkara syar'i ngadannya. Nah perkara. Nah amaliyahnya waktu-waktu tentu. Tapi kalau tauhid nah dia menggerak la ilaha illallah la muharrik illallah la muharriku illallah kadang menggerakkan hanya Allah. Ayo la ilaha illallah la musakkinu illallah kadang mendiamkan kecuali Allah. Ayo gerak diam Tuhan, gerak diam Tuhan, bukan nang diam ini Tuhan, bukan nang gerak ini Tuhan, tapi nang maulahakan gerak, nang maulahakan berdiam Allah. Ayo kada setiap waktu di amalannya. Tiap waktu kalau nih amalannya nang kayak ini nih tiap saat. Mbah ada lagi makhluk nangaran makhluk nih lah, nangaran makhluk nih pilihnya kada bagana bagara. Iyalah. Nangaran makhluk nih bila kada bagana bagara. Kada mau tak kumpul bagana bagara itu jadi satu.
Bilanya kada bagana bergerak, bila kada Bandung betuha, bila kada sehat garing, bila kada hidup mati. Ini pasangan terus. Kada ada yang kada pasangan, itu ngarannya makhluk. Nah lalu kita nang ini apa? Gerak diam Allah nang maulakan la ilaha illallah la mawjud illallah, karena sudah sidin la ilaha illallah la muharriku illallah, kadang dia menggerakkan aku ni sidin hanya Allah. La ilaha illallah la musakkinu illallah, kada ada nang mensakinkan aku, kada ada nang menggenaakan aku, tidak ada nang menetapkan aku, hanya Allah. Ayo, la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah, kada ada nang diibadahi hanya Allah. La ilaha illallah la matluba illallah, kada ada nang dituntut hanya Allah. Ayo, amun nang dituntut Allah nang dituntut, nang diibadahi Allah, nang dituntut Allah. Maksud nuntut apa? Mencari ridhanya Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi, hanya engkau ya Tuhanku, anta maksudi, engkau nang ku maksud, wa ridhaka matlubi, ridhamu nang aku tuntut. A'tini, andaki di diri ulun nih, di hati ulun nih, mahabbatak, cinta kepada engkau, wa ma'rifatak, dan makrifat kepada engkau. Ini aja na dipintai, kada minta sugih kada minta banyak harta kada minta ini itu hanya minta nang ini. Karena nang dimaksud Allah, nang dituntut ridhanya Allah, lalu nang dipinta, minta andaki di hati cinta lawan Allah, minta andaki di hati makrifat lawan Allah. Ini aja hari-hari kita. Nah, tiap waktu saat minuman dulu, bertahan kopi dingin dulu. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Maka terkadang Mujasidin didapat bersentuh dengan api dengan tiada mania. Nah terkadang Mujasidin ditamui oleh kita, Mbak ujar kita, nah punting rokok tuh nah tersantuh kulit, nah punting rokok nang benyala tuh api tuh, nah nang tiada manik, kada ada mencegahnya, artinya kada ada penghalang. Amun nang kayak ini nah sini punting rokok, nah nang api teh sini tangan seorang biar tersantuh kayak ini. Nah ujar kita kan di apa kalau tuh nah ini aja sih deh. Nah bersantuh dengan api dengan kada ada manik, kada ada nang mencegahnya. Nah dan tiada dapat hangus, kada dapat hangus, kada dapat hangin, seperti barang nang jatuh bagi Sidina Ibrahim ketika dilontarkan akan dia dengan menjinak ke dalam api dan memeliharakan dia oleh Allah Ta'ala daripadanya. Nah kenapa bisa demikian? Ya kalau telah Nabi Ibrahim ini ketika anak dilempar oleh Raja Namrud ke dalam api, Nabi Ibrahim ini didatangi malaikat Jibril. Oh Jibril, ujar malaikat Jibril. Oh Ibrahim, nah apa hajat ikam lawan aku adakah? Aku ni kan kawan nikam, aku ni teman nikam. Lalu ujar Nabi Ibrahim, menawan nikam kadada kok, menawan Allah. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Hasbiyallah,
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup aja Allah sebaik-baik wakil, sebaik-baik penolong, sebaik-baik nasir penolong. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'man nasir. Nah, sebaik-baik wakil itu aja kita sarahai. Karena mau ngaran wakil itu kita tuh mewakilkan gawian, berarti kita sepenuhnya percaya lawan yang kita sarahin itu tadi. Jangan anggap-anggap kalau kita menyerahkan segala urusan lawan Allah, napa sidin ampun segala-galanya. Kita serahkan segala penolong lawan di kita lawan Allah, mun sidin segala-galanya nang menolong napa abad. Mau sakit hidup orang tak, ada mau sakit, mau susah, ada mau susah. Nah, kenapa? Karena menyerahkan kepada Tuhan Sang Pemilik alam semesta, Tuhan Sang Pemberi, Tuhan Sang Penolong, Tuhan Sang Pemurah. Habis saya sudah. Sabarataan maha kaya, maha sugih, maha penolong, maha pemurah. Apalagi? Jadi ketika itu turun baginya malaikat Jibril. Pada demikian hal itu dan berkata Jibril baginya, adakah bagi engkau? Maka menjawab Ibrahim, adapun kepada engkau maka ada bahajat. Maka menyuruh ia akan dia dengan doa kepada Allah Ta'ala. Maka berkata Ibrahim, bermula pengetahuan Allah dengan hal aku ini terkaya daripada mintaku. Dan inilah hal Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahimnya Allah tuh tahu aja hal keadaan aku daripada permohonan aku. Seperti yang tersebut itu hanya saja adalah ia pada ketika itu galib ini punya bahasa kita itu didominasi oleh hakikat. Atas sidin, maka tiada menapi ia akan disyaratkan doa. Artinya bukan menafikan disyariatakannya berdoa kada. Cuma waktu itu golib lawan diri Nabi Ibrahim pada hakikatnya. Kalau orang tuh keadaan orang tuh sudah didominasi, nah kejiwaan orang tuh didominasi oleh hakikat, sudah biasanya nyeleneh juga. Nah nyeleneh juga tuh, nyeleneh itu jadi kita di luar nalar. Aku jisiden malu jisiden berpipinta lawan Allah 40 tahun jisiden aku kada pernah berdoa lawan Allah. Supan Allah tahu aja sudah tentang aku nih. Bukan menyalahi syariat ini kada, cuma keadaan orang yang berpandir nangka ini dalam keadaan sidin itu lebih dikuasai oleh hakikat. Kadinya menting akan syariat pang engkau itu, lalu orang awam ini mendengar mana itu jun udah mau laki berdoa ngaharat bener ya harat pada nabi jangan itu tanah. Padahal hal orang itu kita mungkin ada ilmunya napa pang seuzan jadinya piragah aja ngaharat pada nabi itu uswatun hasanah, suri tauladan. Kayak apa umat tuh berdoa, Nabi contohkan cara berdoa demian. Nah, cuma Nabi itu kada berpagatan berdoa nih Allahumma hasin khalqi wal khuluqi. Ya Allah, baguskan kejadian diriku, baguskanlah akhlakku. Ini Nabi kada berpagatan doa nih. Paling rancak Nabi doa ini. Ada kita paling rancak Rabbana atina fid dunya hasanah. Di dunia harus anak hasanah, di akhirat anak hasanah juga.
tetapi tarjun najat lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri 'alal yabas. Hendak selamat di akhirat tapi kada menjalani jual lorong selamat di dunia ini. Dua manduan doh Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina azabannar. Tapi rampak rampuk nang haram digawi jua, sembahyang digawi nang haram digawi jua. Napa ini? Nah, maulidan katujuh jua, jikiran katujuh jua, ka majelis ilmu katujuh jua, menguyai urang katujuh jua. Ayo, ka majelis ilmu katujuh jua, ka majelis zikir katujuh jua, salawatan katujuh, dengki lawan orang katujuh jua. Ayo, dengki, tahu li dengki, mun kita bahan udah daki, pigat, ka majelis katujuh jua, datang ke pengajian katujuh jua, bersalawatan katujuh jua, berzikiran katujuh jua. Tapi katujuh jua, napa katujuh jua? Nyambeti orang katujuh jua, memfitnah orang katujuh jua, madu domba orang katujuh jua. Napa ini? Nah, nuntut katujuh jua nih, bersalawatan katujuh jua, berzikir katujuh jua, cuma melihat orang tuh hingga di bawah pada seorang. Asa seorang hanang alim, asa seorang hanang pintar, asa seorang hanang bagus, asa seorang hanang baik pada nang lain. Katujuh jua nuntut katujuh jua, pengajian katujuh jua, salawatan katujuh jua, cuma lawan orang ini hingga menilai rendah aja terus, hingga menilai orang tuh kada bagus aja terus. Asa seorang aja nang bagus. Nah, kenapa ini penyakit nih? Sembahyang sunat katujuh jua, nyambet turang katujuh jua, sedekah katujuh jua, menguyang katujuh jua. Ini batantangan ini. Nah, orang asik aja lawan Tuhan itu nang rami. Kada asik lawan manusia. Tandanya hati kita tuh kada asik lawan Tuhan. Napa asik bapandiran? Asik bekesahan lawan orang. Itu tandanya kita kada asik lawan Tuhan. Mun orang untuk asik lawan Tuhan kada banyak bunyi. Binya banyak bunyi itu ya nang kayak tong kosong nyaring bunyinya, drum puang hangkoi bunyinya. Nya bilanya kada beisi itu bah nyaring bunyinya, binya beisi kapap bunyinya, bahkan kada berbunyi. Nah, jangan dikira ujar pepatah tenang air nang tenang itu kada berbahaya. Jangan dikira banyu nang tenang itu kada berbahaya. Mun bahasa anunya tuh kan jangan dikira aja orang nang pendiam itu kada mau sarek. Aksarul khataya ibnu Adam fil lisani, paling banyak kesalahan anak Adam itu fil lisani. Nih dimuntung nih. Lisan itu kasaib. Lisanmu itu lebih tajam daripada pedang. Maka ada ungkapan. Nah, kalau pedang melukai tubuh masih ada harapan obat dicari untuk sembuh. Tapi kalau katamu melukai hati, kemana obat hendak mencari? Rio, makanya Nabi ini itu salah satu mukjizat Nabi itu jawami'ul kalim, ringkas berbicara, dapat dipahami dari kalangan bawah sekalipun, menengah sampai kalangan atas. Ringkas, padat, berisi. Itu Nabi.
maka belajar mau pati nabi di mapa. Nah, pandir itu ringkas padat baisi. Nah ini belucuan aja di masjid, belucuan rumah Allah kada supan lawan Allah, ceroboh. Ujungnya apa? Cari duit aja. Pandir ceroboh cari duit. Mau kada tumbur murid di dalam masjid, murid tumbur, gurunya mau luakan menumbur, menghina akan rumah Allah, gurunya mau luakan. Bisa aja memilih. Wah, hati senang ya bujur. Tapi ada tempatnya. Ada tempatnya. Ngerti aja tuh. Kita ini kada balasan hidup di dunia, mati juga. Ujar Nabi, siapa yang banyak tertawa di dunia, nangis kena banyak dikubur. Siapa banyak menangisnya di dunia, nya tersenyum kena dikubur. Nabi itu bapandir kan mau bakerampot, lain kita bapandir mau berdusta supaya orang tertawa. Yang kan takutan nang kayak ini nih. Menyenangkan umat Nabi Muhammad tuh banyak aja cara selain pada dengan menawakan orang tertawaan, tapi tertawaannya kada layak. Tempatnya tempat yang dimuliakan Allah. Innal masajida fid dunya baitullah. Semua masjid yang ada di atas permukaan bumi ini itu adalah rumah Allah. Di rumah pian tuh bepandir ceroboh di rumah ulun sarik kulun apalagi Tuhan. Saya ingat ya lawan Allah yang di mapa. Ya. Kita mun perkara anak belulucuan tuh ada paloi kiau. Belulucuan ajanya. Kita tahu lah mun hendak memadihinan tuh ada dulu siapa? Juntra lala kiri kiau. Amunnya anak bekesananya ada tukang kesah khusus bekesah ada. Sadang-sadang ya sudah tentulah. Lalu nang dibawa tuh kena dibuang murid itu napa loconya bukan ilmunya. Pernah yang tertawa tuh ingat naun Allah. Kita tuha 50-an nih umur. Pernah di dalam tertawa tuh ingat naun Allah. Pernah. Ternyata di dalam bahik tertawa terbahak itu mengakibatkan ghaflahnya hati dengan Allah. Dan demi itu aja tuh kita. Nabi itu kayak apa mentakzimkan rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang maulid Nabi itu contoh apa Nabi? Kayak apa Nabi membesarkan rumah Allah? Masuk ke masjid, baris kanan berdoa Allah maftah li abwa rahmatik. Ya Allah,
bukakan dadaku nih, diri ulun ini pintu rahmat. Betis kanan masuk, jangan duduk dulu tahiyatul masjid, hormati dulu masjid ini, rumah Allah, sembahyang. Beratus nang datang, beribu nang datang, sekung ada nang sembahyang tahiyatul masjidnya. Yang diperingati Nabi senyum nih, Nabi melihat cara kita itu hendak menyenangkan Nabi itu banyak caranya. Senangkan hati umat Nabi, menyenangkan hati umat Nabi. Tertawa itu aja senang, pada juga tertawa itu karena lucu aja. Mana senangnya diberi duit, diberi makanan, lawan dilucui tertawa, mana senangnya? Bujur-bujur jauh. Mana senangnya diberi makanan, diberi duit dengan dilucui tertawa, mana senangnya? Nah, senang diberi duit kalau, senang dimakani kalau, mau dilucui ya kada kanyang. Lucu, kada senang banget inya, dilucui aja kada senang badannya. Ada nonton kulingsingnya. Ayo, pembawa-bagusan itu menyenangkan umat Nabi Muhammad itu diberi makani, diberi duit. Adanya dilucui bang. Ujung-ujungnya apa? Bajuan loco supaya dapat duit. Bujur-bujur kita. Sahabat Nabi itu nama ulah Nabi tersenyum keluar gigi sidin tuh Nuaiman. Tapi kan ada sejarah Nuaiman melucui Nabi di dalam masjid. Nuaiman ini mabuk aja gawian. Tiada hari tanpa mabuk, bakas ulat mana? Tiada hari tanpa mabuk, utun aja nah. Tapi Nabi tersenyum dengan laku Nuaiman. Kada ada riwayat madahkan Nuaiman itu menggayai Nabi di dalam masjid. Tapi ini sayang, di hati Nuaiman itu cinta lawan Nabi. Wafat Rasulullah, naik Khalifah Abu Bakar Siddiq jadi khalifah. 2 tahun bulan wafat pulang Abu Bakar, naik Umar bin Khattab jadi khalifah. Para kanang lain ini kada sanggup belum melihat kelakuan Nuaiman nih. Nuaiman ini mabuk aja. Kalau ada menyarankan untuk dihabisi aja sudah. Laporakan Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Nah, bijan Amirul Mukminin, aku nih hendak memandir aja sebutin ini. Nuaiman ini adalah di hatinya itu ada cinta dengan Nabi Muhammad SAW. Ada cinta lawan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad pernah tersenyum melihat guyonannya Nuaiman. Kedua ini Sayyidina Umar untuk menghabisinya. Kenapa? Di hati Nuaiman ada cinta lawan Nabi.
hidup ini menghidupkan sunnah Nabi dalam kehidupan kita nih. Nah, kayak apa makan Nabi, kayak apa minum Nabi, kayak apa berpakaian Nabi, kayak apa berjalan Nabi, kayak apa melihat Nabi, kayak apa menanggan Nabi, kayak apa berpandir Nabi, gitu aja tuh. Nah, tunggal anuan mana-mana nang kita anu itu mau maulidkan Nabi ngarannya. Mun kisah maulidnya ya jadi kisah kan dituruti ada juga napa bang kisahnya jen Nabi itu ahsanan nasi khuluqan wa khalqa, bagus dengan akhlak Nabi. Ada dana kepingin nih akhlak itu bagus kan kayak itu tuh. Nabi itu penyayang Nabi. Jadi bapaknya anak yatim Nabi itu, penolong lawan orang-orang Tuhan, janda-janda jompo. Pangurihingan Nabi itu bila bertamu lawan orang Nabi berdahulu masalah. Assalamualaikum. Ayo nang mana-mana nang kawali bupati. Itu ngarannya memaulidkan Nabi di zahir. Ini dengar kisah wara, efeknya nang apa lawan di kita. Maka kita nih kan ya tipacang mati usia kita Korea ke Rasulullah sahabat ulun ada dihirawakan Nabi na babar eja ujar guru bahari nyawa nangainya sidin banyak salawat Allah nang menata akan hidup ikam untuk mengikut akan akhlak Nabi. Ingat benar ulun pandiran guru nyawa tuh nangainya sidin banyak salawat kena Allah nang menata akan hidup ikam untuk mengikut Nabi. Orang memandir Nabi itu banyak aja yang bisa, tapi perkara mengikut Nabi ini karunia dari Tuhan. Nah, untuk mendapatkan taufik karunia Tuhan ini nah ikhtiar kita sholawat ayo jadinya jaminan Nabi. Nah, siapa yang banyak bersalawat lawan Nabi kena orang ini binyanya mati, kena orang-orang yang hidup digerakkan oleh Allah Ta'ala hatinya untuk datang mendoakan, meminta akan ampun atas kesalahan kehilafannya atas orang nang banyak bersalawat ini. Ya tiap bagus sompong. Makanya menjadi sidin bahari menajari nang ilmu nang udah ajarkan lawan nyawa ni nangai kena nyawa bila udah sudah mati nyawa tahu sidin bujur kadanya bilanya bujur sidin pakai binya kada bujur tinggalkan kena di sini bila udah mati kena di hati nang udah ajarkan nyawan ikam ni nangai mau nyawa ni nangai bila ilmu ini kada benar jadikan pakai, bila ilmu ini benar pakai. Tapi di hati kita memang udah sudah mati, jasad udah sudah dikubur di hati. Wafat sidin kenapa? Allah gerakkan hati manusia untuk mahauli sidin. Allah gerakkan hati manusia untuk berziarah ke kubur sidin, minta akan ampun lawan sidin. Jadi jalan hendak mengumpati Nabi bersalawat. Akhir zaman ini ada lagi guru mursyid lain pada salawat. Ngalih mencari guru mursyidnya ada juga sambunyi juga.
Lalu mursid kita apa? Salawat dahai maulid saben hari. Orang salawat orang maulid tekan Nabi saben hari ngarannya. Kuliah bersalawatan di apa? Nah, biasa salawat itu sekampungan sebenuaan barakat. Nong jauh datang, nong jauh datang. Nang rajanya lah datang. Namun datang akan tuh barakat salawat. Lain kepintaran, lain kanuan lain. Kayak tiap guru tuh. Mulai Gus Dur datang, Megawati udah presiden terus nih datang, mentapura aja orangnya didatangi raja datangi orang salawat. Duduk di salawat nih pian bahagia, sugih jahir batin sugih. Jangan berlepas lagi sudah. Nah, Allahu bisawab. Mudah-mudahan sedikit kajian kita malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat dalam kita berataan dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Ya Allah ya Tuhan kami memohon kepada Engkau ampuni dosa kami ya Allah, dosa ibu bapak kami, dosa guru-guru kami, dosa istri kami, suami kami, anak cucu kami, sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar kepadamu, di dalam berzikir kepadamu, di dalam kepada nabimu, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau di rumahmu yang mulia ini, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak-anak kami ya Allah, murid-murid kami ya Allah, cucu-cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang soleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini ya Allah, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.